Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Burada ben size kısaca şömine temizliğinden bahsetmiştim önceki bölümde. Şimdi şömine içi hazırlığı yakmadan önce nasıl yapılmalı? Ateş nasıl rahat yakılabilir? Bunları kısaca anlatacağım. Şöminemizi temizledik, küllerimizi kullandık. Artı geçen şömine temizliğinde kullanmış olduğumuz ıslak mendilleri gene biz şöminenin içerisinde yakıyoruz. Bunun yanında ben genellikle kozalak kullanıyorum şömine hazırlarken. Ve büyük parçaları öncelikli olarak sona en üstte olacak şekilde ayarlıyorum. Burada en önemli kısım tutuşlayıcıdır. Tutuşlayıcı da ben genellikle hazır tutuşlayıcı kullanıyorum. Bunlar gene marketlerde satılıyor. Hazır çıralar yok mu? Gene çıralar var. Çırayla da gene aynı işlevi görebilirsiniz ama bunlar biraz daha piyasada şu aralar daha çok bulunuyor. Çırayı temin etmek biraz daha zor. Kozalaklar gene eğer çevrenizde çam ağacı varsa rahatlıkla sağdan soldan ücretsiz olarak bulabileceğiniz bir ürün. Kozalaklarımızı yerleştiriyoruz. Kozalaklarımızı yerleştirdikten sonra biraz daha ince olan dalları yerleştirmeye çalışıyoruz. Ve en üstte de yine büyük parçalar olacak şekilde yerleştiriyoruz. Burada hava alması önemli. Dizme şekli genellikle hava alacak şekilde olmalı. Ben nedir işte kamp ateşi gibi üçgende dizebilirim bunu. Ama burada işte altta kozalaklar olduğu için rahatlıkla yanabileceğini düşünüyorum şu anda. Ve tutuşlayıcımızı yakıyoruz ve şöminemizi ateşliyoruz. Burada şömineden şömineye tabii farklılık var. Bizim altta bir tane havalandırma mekanizmamız var. Şöminemizin hemen altında. Onu ben ilk etapta camı kapattıktan sonra açıyorum ki biraz daha hızlı bir şekilde alevlensin. Daha sonradan zaten klapa özelliği de var gene şöminemde. Bunu da iyice tutuştuktan sonra devreye alıyorum. Ve camımızı kapatıyoruz. Havalandırmamızı açıyoruz ve tamamıyla gerisini artık şöminemize bırakıyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.